Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah ayat tulab buat tulab dimanapun anda berada, marilah kita belajar maning ya. Sekarang belajar aja bagian yang ini. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi yuka aribabka dalapan martelakeun Nabi anjeun Muhammadun eta Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sholla mugi nambihan rahmat saha Allahu Gusti Allah alaihi ka Kangjeng Nabi wa alihi sareng ka kulawargina Kangjeng Nabi wasallama sareng mugi nambihan kasalamatan Allah ka Kangjeng Nabi. Ayyuhal waladu hei murang kalih al adibu anu sopan, anu teu sopan tidak terpanggil ya, atau tidak hei. Kama seperti perkara yajibu wajib alaika ka anjeun antu antimayan kedah ngagungkeun anjeun rabbaka ka pangeran anjeun. Subhanahu maha suci Allah wa ta'ala sareng maha luhur Allah. Yajibu wajib alaika ka anjeun aidon deui naon antu adimayan kedah ngagungkeun anjeun nabiya ka nabi anjeun sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sholla mugi nambihan rahmat sa Allah Gusti Allah alaihi ka Kangjeng Nabi wa alihi sareng ka kulawargina Kangjeng Nabi wasallam sareng mugi nambihan kasalamatan Allah ka Kangjeng Nabi. Watamla sareng kena minuhan anjeun kolbaka kana mana anjeun bimahabbatihi kumika cinta ka Kangjeng Nabi hatta tuhibba saingga mika cinta anjeun ka Kangjeng Nabi aksaro anu langkung seueur min mahabbatika tinimbang mika cintana anjeun liwalidaika ka ibu rama anjeun wali nafsika sareng kana diri anjeun. Li annahu karana sanyana Kangjeng Nabi alladzi anu alama anu parantos alamana anu parantos ngawurukan Kangjeng Nabi ka urang sadayana dinal islami kana agama Islam. Wa bisababi sarengku sababiahna Kangjeng Nabi Arabna parantos terang urang sadayana Rabbana ka pangeran urang sadayana. Wa parrokna sareng parantos tiasa mamisahkeun urang sadayana bainal halali antara halal wal harami sareng antara haram. Wali annallaha ta'ala sareng karana sanyana Allah ta'ala ahabba eta mika cinta Allahu ka Kangjeng Nabi pajala bangka ngajadikeun Allahu ka Kangjeng Nabi afdalan nasi kana pangunggul-unggulna manusia. Wasayyarahu sareng ngajadikeun Allah ka Kangjeng Nabi kudwatan kana kekuatan kakuatan lana pikeun urang sadayana pil ahlaki dina akhlak wal adabi sareng dina kasopanan. Ida ahbabta di mana-mana mika cinta anjeun nabiya ka nabi anjeun sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallam. Pattabi maka kudu nuturkeun anjeun ka Kangjeng Nabi pisiratihi dina perjalanana Kangjeng Nabi. Wa amal sareng kedah ngamalkeun anjeun binasoihi kana pirang-pirang nasihatna Kangjeng Nabi. Litanala karena supaya menang anjeun ma batallahi kana mika cintana Allah walidahu sareng kana karidhoanana Allah. Nah, ini bab ke-8. Ini nadomnya. Ujang budak nu sopan saperti ujang ngagungkeun ka Allah Rabbul Alamin anu ngatur kahirupan ka anjeun sami agungkeun
Nabi Sayyidul Mursalin hatepi nu kacintaan cinta ka Rasul panutan sing leuwih cinta salira manan ka ibu ramana da Rasul tos ngawurukan kana agama Islamna ku aya nabi nu mulya Anjeun teh bisa misahna nu halal jeung nu haramna teu pahilina hukumna batak Allah mika cinta ka Nabi Muhammad nyatana dijadikeun pangunggulna da akhlakna pangsaena mun anjeun cinta ka Rasul tuturkeun tingkahna Rasul waktu bunga kudu getol waktu susah ulah ngedul. Parai tulap buat tulap ini sebagian menjelaskan tentang Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam atau tentang manusia yang beradab. Ketika kita sudah mengagungkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita juga diwajibkan untuk mengagungkan nabinya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu Kangjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dengan cara apa kita mengagungkan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Yaitu dengan mengikuti jejak langkahnya Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam gitu, karena Nabi itu adalah sebagai suri tauladan gitu untuk dijadikan kita mencapai ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala gitu. Jangan sampai kita kan waladul adib. Ya, waladul adib itu adalah orang-orang, secara singkatnya mah orang-orang yang mempunyai adab. Karena apa? Banyak sekali zaman sekian itu akeh pisan orang yang tidak beradab. Orang yang tidak beradab itu satu kelakuannya kan di sini tandanya cinta itu mengikuti aturan, mengikuti jejak langkahnya Kangjeng Nabi. Nah, tandanya kita gampang aja gitu ya. Tandanya kalau kita tidak cinta kepada Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, mangga kelakuan kita itu mengikuti nafsu aja gitu. Banyak sekali orang-orang zaman sekian kelakuannya mengikuti hawa nafsunya, tidak mau mengikuti aturan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak mau mengikuti jejak langkah Kangjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, secara otomatis orang-orang yang tidak mengikuti aturan Rasul dan mengikuti aturan Rasul Allah dan Rasulnya itu sudah keluar dari koridor orang-orang yang mencintai Allah dan Rasulnya. Gampang sekali jika kita tidak mau dimasukkan ke dalam orang-orang yang mencintai Allah dan Rasul, tinggalkan apa yang diperintahnya, tinggalkan apa yang tinggal lakukan apa yang dilarangnya. Udah simpel gitu. Jadi sekarang pedewek gitu. Kalau yang namanya orang sekarang pedewek tuh omongannya tuh pengen menang aja, mending menangnya dalam kebenaran. Ini mah salah pun pengen dimenangkan. Yang kacaunya tuh orang salah, orang melakukan kesalahan pun dibela. Wong ngaco. Orang yang orang yang melakukan kesalahan dibela. Karena apa? Karena tidak mau mengikuti perintah Allah dan tidak mau mengikuti aturan-aturan Allah. Malah menjalankan apa yang dilarang Allah, sehingga menghina ke orang tuh. Orang-orang tuh dihinakan. Wah, kacau lah pokoknya orang yang tidak mau mengikuti aturan Allah, menginjak-injak orang gitu ya.
Melihat orang yang tidak mampu tuh malah diinjak-injak. Zaman sekian tuh akeh wong mangkono tuh. Mencaci orang tuh, wah dianggap tuh bangga, wah hebat saya udah mencaci orang, bangga sekarang karena kata Nabi juga dulu sudah mengatakan yang benar dianggap batil, yang batil dianggap benar. Zaman sekian tuh orang salah dibetulin, orang yang benar disalahkan. Nah, zaman sekian tuh ya. Wah, apalagi yang istilahnya yang bikin ngaco mah ya, yang bikin ngaco mah orang pinter kelakuannya kayak orang gila gitu ya, tidak punya perasaan, pengennya diperhatikan dewek mah, ampun, merhatiin orang tuh kalau istilah orang Sunda mah tehidang jelema teh. Banyak bahkan zaman sekian istri-istri yang terhidang, tanya istri tidak pengertian bahasa Indonesia banyak zaman sekian. Karena apa? Pendidikan zaman kecilnya tidak benar-benar. Jamaah apalagi zaman sekian sekolah kelakuannya mencari duit ngajar mah. Buktinya orang-orang yang keluar, wah di pondok ini katanya keluar, dulu si anak ini tuh keluar dari pondok ini, alumni pondok ini, kelakuannya kesinggungan aja sama orang-orang tuh, pengennya tuh diagungkan aja, dimuliakan aja pengennya tuh, langkah ikhlas ya. Kenapa? Karena orang ikhlas mah mau dipuji mau enggak pun tidak masalah. Karena apa? Tahu Allah Subhanahu wa taala, dirinya digerakkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi zaman sekitku ya, yang langkah ikhlas itu tidak sadar kalau dirinya digerakkan, tingkah lakunya digerakkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi gimana caranya? Cari pondok pesantren yang minimal di dalamnya diajari kitab Safinatun Najah untuk fikihnya gitu kan. Fikihnya kan luas gitu ya, ilmu fikih. Untuk ilmu tasawuf, untuk budi pekerti, kitabnya Akhlakul Banin minimal juz 1 sampai juz 4. Itu pendidikan untuk supaya anak itu lembut, jadi tidak keras. Zaman sekian tuh sing keras tuh. Karena apa? Pendidikan. Terus supaya lembut itu karena kebiasaan. Anak-anak keras itu karena kebiasaannya keras. Gitu. Nah, gimana caranya? Pendidikannya dari masa kecil. Karena apa? Mendidik orang tua mah udah kayak pohon tuh, kalau udah keras, pohon bengkok, udah tua, keras, mau kita luruskan bisa nggak? Paling mana yang ada patah. Zaman sekian mah uang sing udah tua tuh mau diluruskan kalau malah mukul gitu, gampangnya mah. Mau diluruskan teh malah mukul, malah nyoros gitu. Itunya tuh, mulutnya tuh. Wah, mau wak gitu. Zaman sekian berbeda kalau masih anak-anak yang masih kecil. Kita lihat pohon yang masih kecil bengkok, mau kita luruskan gampang. Tak itu. Begitupun anak, kalau mau kita didik dengan baik supaya mempunyai kebiasaan atau akhlak atau tabiat yang bagus, yang lembut, didik yaitu dengan Akhlakul Banin juz 1, juz 2, juz 4 sampai juz 4 lah gitu ya. Terus kalau tauhidnya untuk mengenalnya kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu kitabnya Atijan ada Ruri. Kita cek pondoknya ada yang pelajarannya kayak gitu. Kalau nggak ada, nyari lagi yang lain karena masih banyak. Kalau mau benar-benar mendidik, terus pantau anak tuh. Pantau tamat nggak pelajarannya, karena banyak anak pondok-pondok pelajarannya nggak tamat. Saya pengalaman soalnya mah. Ngalamin anak lagi dipelajari itu malah pengen pindah ke tempat yang lain, atau belum tamat aja kitab tuh malah pengen pindah ke kitab lain, belum tamat tuh. Mending kalau nggak maksa, ini mah maksa, laporan ke pimpinan ketua. Wah, guru tuh dipitnah gampang, apa namanya tuh, zaman sekinku berani murid mengadukan gurunya tuh zaman sekinku. Kalau dulu mah ya ampun nggak berani. Karena apa? Takdimnya